Jotono no lamsogo chini kwtal vlog o. Hwnkhe tabuk khe cherai school ni nahana thangnai. Bahai tongbai norok comment khai sadi. Chwng khe to kaham bai hamya bai no. Iko norokni dara bo thangwi tongo. Satung tungthung tini kisa bol ranani gas paijak. Ut. Rang riya khe. Ba. Tabuk thangwi bo kwrwi hinkhe. Bon jaga rok thang khe bai himma thang ta. Satung tungmani sari tubjakya. Hinkhe le himma phaisinai. Rignai suwin saimani da. Ha? Tamo. Chalok de. Chalok o. Bwskango kaisa, bwskango do. Sarigo jaga kaisa puncture swlai tongkha. Amtha tai nini phunukgo tei kaisa puncture wngkha bo. Rang kwrwi samaya tei bamtwi phano joljak tongo. Kwbangma. Aro wngya. Al belai majak. Biking nai bang oro. Rothon tabuk. School o join nai gini. Lang tongo hai da dogan phaikhe. Kasing bol kari kabo nokhola o yaphani hachwk agini hadang bo yakrok sono selejago. Amre sungno khuluk borok mas pan kwrwi sa. Tor bag. Koti bai sana ga. Tam khasa bini sati sida bai thaka. Ge biyang soko khibir khasa bo. Spider. Bang, bang dol sengka bang nai ta. Hey. Mirik ma nai nai gede. Haching amswk mani famous e. O scooty sakani khiklai rwo ano. Khiklai rwo mantha. Nogo por din sawo. Nwng por, nwng nogo pos por ya hwnkhe. Thangkha borok, ang phano nokha tolokha. Kiri ang oro ama hamya bwla klainani slip tanwi hwnwi. Ata chana muchungo do, onek din wngkha ata chana muchungo. Hwnwi tini wngkha ata ajer paitubkha, hwnkhe bwsak phuljani thok bo kwrwi kha, thok thai. Hey, bulung de. Tam nasuk kwtwi mang chakha chana. Juta rok khok di ta swkang. Tam khai. Amang khainani amang, nang se de bagma. Nang thangjakya da? Thangjago. Hai hingke. Kaisa mo apa pai, moida paitokmani iko, tabuk sernai. Ang baba tei kisa, oh, tei kisa sa baba. Kisa, tei kisa. Tei, tei. Kisa, tar bai. Kang, kang. Nya bai yago nai tong, yago. Tamo khaijak abo, sak sak. Tamo sa? Duita. Tamo. Ata serka selebai tabuk ko selebai ko sram tabuk bo. Nao tok nare obo chana phai. So. Samai yang satungni bagwi mukhang porsa nunglak nungo norok borok bini. Chini thapa berla nai nai ita kuna je thapa chini. Hit khe tangjak. Tam nasuk wngkha ba bo. Mani khana ata bo. Norok nai tongo guys, kisa like khaidi, comment khaidi, thapano, o thapano hamjak khai. Bo mar khe swnam tong thapa ta hor hukulmani berla jala di tong. Khoromjakmani thasong ha. Boro ba? Ha? Tabuk diporo hwnkhe laiphang mosdeng chanai eko. Laiphang bai alu gurukjak, hwnkhe aro mosdeng dengjak. Sarikni mui songna bagwi tokti bai alu gurukna nai tongo, hwnkhe kholobwi rikha. Hwnkhe bo je karan karan tongmani tisai mana rwngnai bwle watwini kunu thik kwrwi hwnkhe tabuk bol tisanai. Amswk tisakha obo je kwran hwnkhe omorok khe watwini bagwi watwi nangwi sima bwla ranya hwnkhe ba. Wngkha hwnkhe bono kisa berai rina hagana toktwi khe rwgwi no tongkho muya kho hwnkhe bo nok gana manwi soro kisa berai na hagana. Yang nokhla bo rungjak rupasa. Dogano thangwi thok paina hagana, thok kwrwi. Hwnkhe thampui bithi kaisa rwna nango, tini onek thampui nango, thampui kwbangma. Hi guys. Hi guys. Borok khar thangwi tongo dogano. Dogan bai kisa ama jaga bo hachal leru thanani phainani. Borok sabai thang. Bomoi. Guys no. Abo bo paikha, hwnkhe eko ang to agini sai haijak thok kaisa thampui bithi kaisa painai hinwi no. Hwnkhe nogo thangwi malai laisinai. Tabuk toktwi bai alu suklainai. Eko. Alu swkang thungnai. Toktwi thungnai. Bo toktwi thungnai, ang thungnai. Thanda khe thukdi, thanda twi nai di. Thukbai. Twi thukdi, oro nuknai bai di, hwnkhe thanda wng thanai. Ayang mai bo sajak budum tongkha, norok nugwi tongna nokrogo. Sor horo. Mamui song twi thukdi. Tamo, tamo sigirsa nwng chwrai nyam twi khe. Tamo kirijak ya diba nwng bo kirijak tongo se miya da. Iko bo toktwi khugwi tongo tabuk. Khudi baba. Kutung twiyo chomdi hai khe kutung hwnka hwnkhe. Saka twi side twi khe nukya bwlai ko. Saka twi side. Yak saka twi side twi khe. Naiya de bo bwswk toktwi khukna rwng. Pura kisa phano bahan kagya no hade waisa kiting khe khugo kisa phano bahan kagya khe. Na baba? Nwng mano na? Eko mai bwtwi rankha, tabuk kolwi kholop risinai. Tamsuk hokodum ang hoko ekdom soijong jakya. Agi sikla porle waisa phano thapa rogo songna nangya. Kaijak khani kaijak male. Bigra khajok ade bo. Naidi bo saichung no toktwi khugwi tongo, hwnkhe ang tabuk moso hornai. Eko moso, risum, hwnkhe jira rikha, abo suti rinai kwrwi nukha. Eko suti rikha, jira rikha, omo khe risum. Eko thok riwi tabuk toktwi bajinai. Toktwi baji bai khe mui sombar nai ta. Eko toktwi khichonai rikha, hwnkhe tabuk kwchak kwchak wngwi kari phuru phunuk sinai. Eko omo hwnkhe tabuk toktwi rinai. Eko nainani toktwi bwswk kwchak kwchak khe bajikha. Ani thaparok sitra aswk khel ta khaiya abono thapani mui si thok thok abo kisa comment khai sabaidi. Eko twi kisa riwi tabuk kisa bono kutuk rinai, aboni pore kaisa mosola riwi mui kari sinai. Eko mongkha mui kaisa mosola bo riwi rwkha. Tabuk kari sinai. Soro thokna kisa comment khai sadi do. Ang khe je bahai motoma bai thogan hai ma tongkha ta. Hwnkhe tini ni video aswkno wng sinai. Hor bo wngkha ba, hor to wngya kho, 7:30 rok tam khana hai phano. Cherai no kisa pori rwna wngkha ba. Aswk jora twi no wng sinai, jotono no hor kaham. Jotono kaham khe tongbaidi. Tata, bye bye.